Ndagitari na kurikiria kaumo ka thina cia mwekuru kana mwari kwigua ururu kagita karia bethagirwa bari na ageni bao ba umweri, na gutara kiria muntu ombikia kuthithia kenda kunyia ururu bubu. Tugire kuri painful cramps ira ciuga iri just within normal riria mwekuru akwona periods. Na baingi bauga bakiuria nata tumba kurigiria kana tumba ku manage kinya these painful periods itari so severe. It is most of the times about 90% people go bena those cramps na ti very severe na koguo atiku need kuthi kwona daktari. Koguo no iwa agitumia just something like painkillers tu ake riria kwina those pains. Na ukaya kwa ni utumira painkillers na sio rui bukongereka, irio tugaga ta womba kwona daktari. Kuri some other things that we say that womba gutetheria kana a lifestyle change. One of the things that one can do is exercise. Ntu advise aana bari, especially bakiwa baina cramping, baigua bakiwa bari very active, like rutha exercise, being active, taigua ni igita ria games kwa the girl, kana inya mwekuru kwa ari very active kagita aku. That igua igitetheria kurigiria cramping itikiwe iri nyingi, na no umbe kuwa ukiendelea na ngugi ciaku, still utagwa ku need kuthi kwona daktari. Kuri also wa kwina home remedies iria ciumba kwigitetheria kwethira wina cramps, ciumba kunyithia the cramps, ni itigwe ikiongereka. Muno muno itugwa tukirecommend gitu ta warm water bottle kana a warm cloth, ukwa ina ruuji rwina kamwanki, ukaigira tu on the body, on the abdomen kana on the back, niguo igitetheria ku reduce cramps. You know, ukaigua ukiigua na kwa utikwa ukinindi kuthi kwona daktari kana gutumira ndawa no iriku ingi. Also taking a warm bath. A warm bath helps ku reduce the cramps ira kuwa wina gita ria periods, na itu recommendaga if possible no take a warm bath, igatetheria nontu ika relax muscles na pia ika relax the muscles cia uterus. Still kinya science by the way niugite kinya ria gutumira some teas like the chamomile teas na the ginger teas, to a certain extent cionanitie ni wa igitetheria mwekuru kwigua riria gutumira those teas ni kwa iki relieve the cramps. Lakini again turigwa ukaya kuwa still no kurutha all that na still kuwa pain ikiendelea, nubwirite kwonwa ni daktari kenda amenya kethira kwina thina ingi iki cause that pain na omba kwona kethira omba gutetheria in another way.